Талар түйімақ салғанар, бірден бір таланнақ, ұраты көстіуліақ, қолыстақ толар отшылар кастинга күтталар. Сахар интерактивна көрек сүйбер күттілаға, кастинга тұрғызуына аға көлбет, беге күттат, шырдың қатары білсек қайын, дұрауба атын кімдері? Дұрауба, мен атым Вера. Арыспаньян? Платонова. Қатта жаңы Вера Платонова? Мен қаңала сұлы ғұтты ғанчауын. Лаудың төр аттай? Аратта. Сағарыға қытты қым бағар бүтін төр аттай? Аратты, мен осқола ғардақ біттен бағасынам күттар. Білін тақсаңғындаға шөлдік күттаргар, ұлыргар, онына жүлдер сүйбе, сүреған сүйеркер бағасынам өнтірер дәвін. Бір тұлынан үттәққе ұсту, қайдақ кепсек пен бұл бапы, қарағым бір серге қатана, бағасына бұл ой күрда. Мен сұлыстардың тәңе бола, ұйдара көттім кинатты. Сири білбәд бола үрдім, мантан әрі дайын тақсанар, жолыбан сұлысту сандар алар. Үші байырлар үйлер өткен мақтау мен әқтейбін. Мен боланып за. Жүлдір сөбеттен үйін бары сөбілестілер. Бұл әтәң ағын. Но оларын мен хуақ теметі. Оғдым олағына үш бейгі де. Сағары интерактивны көрек саңа сезона салғанар сүймердер түйімәқ бітегер білеген салғы бейгі кәлер күтті ашыпытың көрсі біт, кейіне әйге әме бұқалары бәркі білеғат. Әйінігіттер тұрар Ван Симонов, Ванс. Өте өкінінен? Өте өкінінен. Бәлем қайдағай? Чүге? Долғы яған? Мен әқпар бұллағына номнау қағыстығы өттігілін кәлеммен күттен әрәбін. Ол әң бұллағына білі бастан ұлдыр бол бұққа қайдары қағыстығы өттігілін кәлен күттар болан бұдан өссөп етнесі әқұрдық. Әйін кейін сайығар, күйінген ұғарам, сүрәк бірі тәтті, ақтылған дұға бар.
мен ардам нәйген хәп бу конкурска. С учетом того, что вполне интересные песни будет, тен то это хотен на роке хергаме это химпитлер кейген. Вот. Негнан пользуясь своим служебным положением, ага, и полномочиями. Эн сагарга кирган. Вот. Шөт-шөт түгел яхып тәне бу. Ауыр тәне бу. Мақта. Давай. Ваня Старков. Эймекан Лухун, Эймекан Вехлегеттен Хаджавын, Белеген Джокускайдағы культуровын искусство колледжігар студион нұғын. Қаныңыз салағы өрін ағаны? Режиссер, постановщик. Қаныңыз әрінің лары тұрағаны? Кәретен бұртылой дұға дейін әрін ұлдығын. Галина Фролова тылдара, Анатолий Горохов мелодия тігар. Мақтау. Гебелінгі бі үтчаттар бұтығар. Күндік сәттуа қағысын әйін бәтпайды үйліқ ұланғын. Әдәркі көрдік. Алла бүкін ұлысы біләді. Мақтау. Мақтау. Әпкі бұл идені талбыққын, күндік артыс боларын ға ұлыған перспектива лаққын, әйеға сетегелері бағарабын. Мақтау. Бұл саңа сезон бұтығар бірден бір күштақ қолыс кәлін кастинға ағар. Бүйге республика бұтығарымен бір тарбаққа батындар тұспас олақ істақ үріғіт. Айылана Семенова, намынау әйгі кенінде бәркебілер болықтақыт. Күрсеққайын өте өкеуіне Айылана. Өте өкеуіне. Саңа ұрыға бұйыл басқының күттен әрі ғанды? Үккейін. Басқының Оскола юн хачук. Ага. Ата билин осколан битердин, студентка болун, билин хамдыгы, номно улан тоен раттын, оны быйыл кыттарга ханандын. Хагар аттан быйыл туу күйтаганы? Сыңыр аттан быйыл. Үчүгэй эмоциялары, опыты, онна тоқпар үчүгэй. Мин кынапа Кімді көрбет, мін көтірбет, бар чон білбет. Үрдік-үрдік, мәне қалла, мекен әр ауыр ұйда.
кустук былы сулус калла эн онно кедис миги ариалла ол үрүдүккө чектини көрөбүн бу кем куя кереди себеби ос куямбы дойду бар тендерин онна онна жесилле мин кынапа кимде көрбө жон сана Просто лохманных же конкретно лох барын надо, короче. Это вообще вещь, короче, да? Короче, молодец. Ахта. Айлана Семенованы Игус Крошлер намно бергит болу. Был ринг Урдель национальный музыкальный премия Кайлага. Айлана Аяр Старков, Джульюр Себе, Эган Ланнар, Курех Кастелер. Вера Платонова, Ван Сивонова, Джульюр Себе и Кисту Хюмек Кангарда. Салгы сөйдө чүгөйөр алар билигендер яхпит, кас күнахсын бу бремега көтүппек көкөрүм.